Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruacɛ dan ban liŋ, ca tha̱a̱ny ni ca lat ɣöö ci ji̱ UN Security tin guɔ̱r kɛ mal ëë ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2013 cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bi kɛn mal bi kɛn ben guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ UN Security Council delegation cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ban jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ thok nɛn te naath ɛŋu mi bi kɛn ben go̱r rɛy wec kä South Sudan kiɛ ɛŋu bi kɛn ben lat ɔni. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk bɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn ku la wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ ca lat ɣöö ci naath tin guiɛc kɛ South Sudan thi̱n kɛ kui̱ malɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Cikɛ ben rɛy wec kä mal ëëdan ca tha̱a̱ny rɛy wec kä Khartoum, kam Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö ba mal ben la̱t. Tekɛ thi̱n kiɛ bi kɛn dup tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn mɛn pen ɣöö dee mal dee rɛ wä thi̱n. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛn bi guic thiäkä. Tëëkɛ ruany ti ci kɛn kɛ la̱t. Ca lat ɣöö ca naath jak, la ji̱ United Nations Security Council, UNSC, kɛ ɣöö bikɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013, bi kɛn ɛ ben guɔ̱ɔ̱r. Ca lat ɣöö dee kumɛ, kiɛ dee jɛ ma̱a̱t kɛ kɔr, run tëë kɔn dee ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2016 ca lat ɣöö tëëkɛ kumɛ dee ma̱a̱t kiɛ transitional government dee jɛ la lät kɛ gua̱a̱th ëëdan. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ ti ci rɔ̱diɛn la̱t, kɛ kui̱ malä, mëë ca guic ɛn ɣöö ba mal ba jɛ la̱t. Ca guic ɣöö ba la̱tni, election kiɛ kueny gui̱ni kɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö ci Doctor Riek Machar Teny jek kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Kä min nhiam ɛn ca lat ɛ kɛn kɛ Doctor Riek Machar Teny ca lat ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kök menyni, dee jɛ lony kɛ jɛ kɛ ɣöö ca kök menyni ca jɛ gäkni kɛ ruɔ̱n 2013, gua̱a̱th ëëdan ëë ti naath ko̱r rɛy wec kä South Sudan. Ɛn South Sudan ca jɛ cu pen ɣöö dee kɛ kɔk kɛ mec wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn, ji̱ United Nation. Ca lat ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn nhiam kɛ ɣöö dee dec ni Unified Force dee kɛ la̱th lät, kɛ kui̱ kuny kua̱ri min ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Kä mi ka̱n mec ɛ tɔ̱ ka̱n kɛ luny kɛ ɣöö dee nɛy ti kɔn la Unified Force dee kɛ moc kɛ mec thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi, dee kueny gui̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ, rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Tim mi dɔ̱diɛn mi ca lat ɛ kɛn i̱ kɔn ti la UN Security ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ. Bikɛ gua̱th diaal tin te kɛ̈p ni thi̱n rɛy wec kä South Sudan bi kɛn kɛ jal, ce̱tkɛ ɣöö, bi wä kä Malakal, kiɛ bikɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ dhieec rɛy wec kä Juba go̱r kɛn gua̱th tin kɔn in te kɛ̈p ni thi̱n, kä bikɛ ruac kɛ ji̱ UNMISS kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee naath thi̱n tekä kɛ̈pni dee kɛ ka̱m raar kɛ jɛ, kiɛ luäkädiɛn dee thopani. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö ti diaal ba kɛ la̱t lät, ŋot kä ruɔ̱n 2024 ɛ kɛn ɛn ɛ ben, kɛ ruɔ̱ndan ba kui̱ny gui̱n ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Cäŋ min ca lat ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ la̱t kɛ pay wäl rɛw ruɔ̱n 2024, ca go̱r ɛn ɣöö ba ti diaal ba kɛ la̱t lät ɛn täämɛ kɛ ɣöö tin kɔn in pen kɛ ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan, ca guic ɣöö ba kɛ rialikä. Ca lat ɣöö kɛn diaal bikɛ ruac kɛn i̱ diaal tin kɔn tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ refugees kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ bi raar kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ba ti diaal rialikä kɛ kui̱ kueny gui̱ni min bëë kɛ ruɔ̱n 2024, ba tin diaal tin dak kiɛ tin thil ba kɛ la̱th lät, kɛn ji̱ UN Security kiɛ nath tin kɔn ti la UN Security Council nɛy tin bëë rɛy wec, kä United Nation. Kɛ ɣöö bi kɛn maldan ɛn go̱o̱rkɛ bi ben rɛy wec kä South Sudan bi kɛn ɛ ben guɔ̱r thiäkä. Ci kɛn lat ɛ bo̱o̱k kä Malakal kä bikɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö mal bɛ ben kɛ gua̱thdɛ kiɛ ba tin diaal kɔn dak rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malä ba kɛ la lät. Kä bi kɛn mɛndan ɛn pen ɣöö dee mal dee jɛ la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024. Ɛn ruɔ̱n 2024 ɛ ɣöö ba election ba jɛ la̱t kiɛ ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t kiɛ ba kua̱r ba kɛ kuany. Kɛ ɣöö bi ram, ɛn raan rɛy wec kä South Sudan bɛ kuäär mɛ nhɔkɛ bɛ jɛ kuany kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmi. Go̱r jɛ ɣöö ti diaal ba kä pa̱a̱r kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö bi raan bɛ lɛ wɛn ca moc kɛ bo̱ŋ rɛc. Ɛ cäŋ ni mɛn diɛɛr na kɛ ɣöö dee Salva Kiir Mayardit dɔ̱ŋ dɛr, kuäär dɛr jɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Ca guic ɣöö ba ti diaal ba kä la̱t ce̱tkɛ mëë ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2013, mëë ca lat ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö, bi naath bikɛ rual, ba transitional government ba jɛ la̱t, mi nyuuth ɣöö ba kui̱ny mi gɔaa ba jɛ la̱t, bi ram mi nhɔkɛ bɛ jɛ kuany kiɛ bi cuɔ̱ŋ jɔw raandu. Mi wi̱i̱ pëël cɛ thuɔ̱k, thilɛ mi go̱o̱r ko̱r, thilɛ mi go̱o̱r gak, bi cu ŋa̱ny jɛ ci pëël. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɛ kueŋ piny kɛ jɛ. Duŋni ɣöö mi ka̱n tin kɔn in go̱o̱r kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malä kiɛ kɛ kui̱ kueny gui̱ni mi ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024, mi ka̱n kä kɔn la̱t lät, Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ɣöö go̱o̱r jɛ kä unified force kiɛ dee ni tëë ca ŋi̱eec kɛ ɣöö dee kɛ mal kiɛ dee kɛ ji̱ South Sudan diaal dee kɛn kɛ mat mi ka̱n kä kɔn la̱th lät thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi mal bɛ ben kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ca lat ɣöö kä nath diaal in kɔn in bi kulɛ kuany kiɛ tin bi cuɔ̱ŋ jɔk kua̱ri kɛ nath in kɔn tin tekä kɛmni. Kɛ ɣöö kɛmni ŋuan kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ ji̱ South Sudan in kɔn in te rɛy duarɛ cɛ kɛ nɛy nath in kɔn in tekä Kenya, nath in tekä Uganda, nath in tekä Ethiopia. Kɛn i̱ diaal a tɔ̱ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kä kɔn luɔc cäŋ kiɛ dee kɛ luɔc kä South Sudan, kɛ ɣöö dee mal ɛmɔ dee jɛ kulɛ lat kiɛ dee kui̱ny gui̱n dee jɛ kulɛ lat. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ram nhɔk i̱ der jɛ kuany kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan mi ti gua̱a̱th mi nanan mi ci thiee kɛ wec. Ca guic ɣöö kɛn i̱ diaal a tɔ̱ bakɛ luɔc kä South Sudan kɛ nhiam go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ba jɛ kɔn rialikä. Ba mec tin nɛn in kɔn ti la civilian kiɛ ji̱ wec bakɛ kɔn kɛp kä nath in bikɛ kɛp kɛ ji̱ unified force. Ji̱ unified force mi wakä moc kɛ mec ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö lat kɛ jɛn tämɛ kɛn i̱ kɔn ti la ji̱ UN security kɛ ɣöö dee kɛn gak i̱ ci kɛn ɛ gak ko̱ŋ meny rɛy wi̱c kä South Sudan, dee jɛ luny kɛ ɣöö dee mec dee kɛ nöŋ rɛy wi̱c kä South Sudan kä dee ji̱ unified force diaal dee kɛ moc kɛ mec kɛ ɣöö dee kɛn lat dɔ̱dan go̱rkɛ dee kɛn kulɛ la lät, jɛn go̱rkɛ mɛ ba jɛ lat ɛn tämɛ kä ba South Sudan ba jɛ luny kɛ ɣöö ba mec bɛ kɛ go̱r te ba la̱th teni ji̱ unified force kɛ ɣöö ba mal ba jɛ cu nöŋ. Kä gua̱thdan ɛ wa ji̱ unified force wa kɛ la̱th lät ba nath in kɔn ti la ji̱ wi̱i̱ni kiɛ civilian ni ba meckiɛn bakɛ cu kɛp kɛn diaal kiɛ bi kɛn cu nhɔk bä bikɛ mec bi kɛn kɛ kɛp. Kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wi̱i̱ni, nɛy ti kɔn ti wi̱i̱ni ti gööl cikɛ nɛy ti dee wec ci ɣöö nhɔk kɛn ɣöö dee kɛ tekɛ mec. Duŋni ɣöö thilɛ mi ci kumɛ jɛ rialikä kɛ ga̱ŋdiɛn kɛ ɣöö mi cikɛ mec tin kɔn tetkädiɛn mi ci kɛn kɛ thöp thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ ga̱ŋ kɛ jɛ. Dee raar riɛk mi di̱i̱r lo̱ŋ kɛ ɣöö ci raar rɔ dee luäŋ kɛ ga̱ŋ. Duŋ mɔ ti kum, mi ti kumɛ thi̱n kä ci kumɛ cɛ rɔ la̱th thi̱n lo̱ jɛn luäŋ naath kiɛ jɛn ga̱ŋ naath ɔ, dee mec diaal a tɔ dee kɛ thöp nɛy tin kɔn ti te rɛy wi̱i̱ni kiɛ tin te kä tin te dee wec. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ UN security cikɛ bi rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö bi ben, ka thi̱n ɛn täämɛ lät kɛn la̱tdiɛn kɛ ɣöö bikɛ tin diaal ɛ kɔn tin ŋua̱ŋ ɛ South Sudan kɛ ɣöö thilɛ mal mi bi kɛn kɛ rialikä kɛ ɣöö bi mal bi te rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi na wä rɛy kueny gui̱ni, mal kiɛ, kɛ mal kiɛ lɔr, kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bi ben ruɔ̱n 2024, ca lat ɣöö cikɛ ben dee wec, kä bi kɛn wi̱i̱ diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan bi kɛn kɛ jäl, kɛ ɣöö ba guäth diaal kɔn ɛn dee ji̱ refugee dee kɛ naŋ thi̱n kiɛ dee kɛ kueŋ thi̱n ba guäthkiɛn ba guic kɛn diaal rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi ji̱n nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.